Deputadu Manuel Castro husu ba Ministériu Turizmu no ADN atu hala'o supervizaun ba obra reabilitasaun Jardín Oebau tanba kompañia la hatudu seriedade servisu. Konstrusaun jardín ho totál orsamentu millaun ida resin. Fiskalizasaun ba projetu infraestrutura iha Zona Espesiál Oekusi Ambeno hala'o tersa-feira ne'e, hodi haree progresu fíziku ba projetu hotu. Husi observasaun hatudu projetu ne'ebé hetan supervizaun husi ZEESM hatudu kualidade, maibé projetu seluk ne'ebé seidauk integra ba ZEESM la iha kualidade obra. Iha projetu reabilitasaun ba Jardín Tasi Ibun Oebau ne'ebé responsabiliza husi Ministériu Turizmu la hatudu kualidade. Projetu hotu-hotu di'ak, projetu ida-ne'e la di'ak. Deputadu Manuel Castro lamenta ho obra refere tanba konstrusaun la metin no husu atu Ministériu no ADN haree hikas reabilitasaun ne'e. Agora sira daudaun ne'e, ita book de'it nia liman sira-ne'e monu tiha ona. Entaun projetu sira ne'ebé maka kontrola husi nivel nasionál, ida-ne'e maka la iha kualidade, ida-ne'e estraga autoridade rejiaun Oekusi nia naran. Entaun ami husu para depois ministériu kompetente tenke haree ida-ne'e. Husi ADN. Ha'u hanoin ADN mai haree duni buat sasán sira-ne'e ka lae. Agora, buat ida pensa hanesan ne'e, ha'u hanoin ADN falta de kontrolu iha fatin sira hanesan ne'e. Prezidente ZEESM mós kestiona obra konstrusaun monumentu Lifau no Jardín Oebau. La fasil, la fasil tanba servisu la'o dook ona. Agora tenke baku rahun buat balu, hadi'a fali, nunka sai perfeitu. I depois bele atraza prosesu. Maibé tenke halo, tenke kontrola. Materiál sira be sira uza ne'e, liuliu bataku ne'e, la iha kualidade. Simentu mós sira, kahur sira dehan rai-henek tolu, simentu ida mós ha'u la fiar. Deputadu ne'e mós hateten bainhira la iha mudansa ba obra rua ne'e, maka Parlamentu sei halo paresér hodi halo investigasaun kle'an ba projetu rua ne'e. To'o notísia ne'e hatún, jornalista seidauk konfirma ho Ministériu Turizmu. Priscila Fonseca, José Lobato, hato'o reportajen.